Pamiarsa, Pemkab Badung rajeg mautsaha nes kawéntenan luu organik sané wénten ring TPA. Indiké inucap sida kapanggih nglintangin antuk magiang komposter bag majeng samian krama Badung. Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan DLHK Badung, Madé Rai Wirastuti maosang, katawilangan kawéntenan luu organik inggih punika 60 kantos 70% sajeroning nes kawéntenan luu organik inucap, silih tunggil pangupaya sané kamargiang inggih punika magiang komposter bag sané sampun kalimbakang 142.000 unit majeng samian KK ring Kabupatén Badung. Distribusi komposter bag puniki nganggén basis data duén Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupatén Badung, mangda pamarginnyané anutin tetujon, anutin saking data inucap, samian kecamatan ring Kabupatén Badung kauningin sampun nrima wantuan piranti inucap, raris majeng penduduk pendatang utawi non permanen ring Kabupatén Badung durung nrima wantuan inucap. Komposter bag puniki kaptiang sida dados lapamargi sajeroning ngelola luu organik saking sumbernyané, saha nes kawéntenan luu organik ring TPA. Saat ini di Kabupaten Badung sudah seluruhnya, seluruh KK sudah terbagi kompos bagnya seperti itu. Semua sudah menerima bag komposter itu ya? Sudah, sudah. Kecamatan. Artinya sudah. Dengan pembagian itu berapa persen, Bu, mengurangi sampah yang dikirimkan ke TPS 3R? Kalau dari hasil selama ini, pemantauan kita selama ini kurang lebih 60% sampai 70% itu kan sampah terdiri dari sampah organik. Apabila itu berhasil dipisahkan, tentunya ya berkurangnya sekitar 60%. Hanya sekarang, yang kita lihat ke lapangan itu adalah masyarakat, seperti itu. Yang terbagi juga adalah KK, seluruh KK di Kabupaten Badung, berbasis data dari Dinas Dukcapil. Jadi ada mungkin beberapa yang juga masih belum, penduduk pendatang atau yang tidak ber-KK di Kabupaten Badung, itu masih belum mendapatkan bantuan. Madé Rai Wirastuti ngawewehin, paiketan dané pacang rajeg nyobiahang majeng krama, mangdané sayaga ngolah luu organik mandiri ring jero soang-soang, sadurung panutupan TPA suung tanggal 1 Agustus 2026. Riasa, Bali TV.